si ça glisse. Ça, c'est des plaques de glace. Ah, ici, c'est tricky, c'est tricky. Shorty, I'm there for you, I'm me, for real, girl, in your world. For me, time to make a man feel better than a woman. Queen with a crown, let me down or whatever. There were few things that forever, my lady. We can make more or make ça glisse. back when I was young. Là, ça se peut que je me mette le pied à terre, là, il y a des plaques de glace, là, ça n'a pas de bon No sens. frontin', even when the skies were gray. You would rub me on my back and say, slick, là, je m'en vais de gauche à droite. now that's real to a brother like me, baby. Never ever give my cootie away. Keep it tight, alright? And I'ma walk through doors so we can live in a fat house crib with thousands of kids. But with life, you don't need a ring to be my wife. To be there for me, and I'ma make sure we be living in the heaven like a luxury. I'm realizing that you didn't have to fuck with me, but you did. Now I'm going all out, kid, and I got mad love to give. You my nigga. Oh, c'est mon frère ici. Hey, ça, c'était tricky, cette part-là. Et ici, on arrive à Côte-Sherbrooke. Mais dans les circonstances, surtout que j'ai juste un pneu à clous, là, puis que je viens de voir que mon pneu slick, là, c'est pas sécuritaire du tout. Je vais rouler sur Sherbrooke jusqu'à temps que la côte soit moins à pic. Oh non! Elle doit être correcte. Elle doit être correcte. Oh, elle doit être correcte. Parce que là, si c'était comme en haut, là, les plaques de glace, là, ça aurait été dangereux. Là, tu vois, je peux quand même descendre. J'ai des bons freins. Faut que tu aies des bons freins. Si t'as pas des bons freins, descends pas les côtes en hiver. Ah, c'est quasiment sur l'asphalte, là, mon pneu slick, là, il glisse pas. Mais faut que tu descendes, faut pas que tu breaks sec, là, tu sais. C'est un mélange de bon équipement, d'expérience and awareness. In other words, I'm the best. Je pourrais rouler dans la rue, c'est plus asphalté, mais ça roule quand même assez bien ici. Hey, ça m'a pris du temps à descendre, c'est fou. Je vais le voir de toute façon avec la longueur du vidéo là, quand je vais checker ça. D'habitude, une vitesse normale, là, en faisant mes rouges et tout, là, le matin, je respecte pas mal le code. Ça me prend 20 minutes. Là, je le sais, ça m'a pris plus longtemps que ça. Oh, excusez-moi. Les réduites, je les avais jamais vus, eux autres. Bon, attends. Bon, on est sans varte. Les gens ils sont tous cachés par la neige parce que c'est de la neige collante qui tombe. Tantôt, je voyais ça au coin de Saint-Laurent. Le nom de la rue il était carrément caché. Mais au centre-ville, là, la ville, là, surtout cette année, sont sharp. Là. Ils dégagent les rues et ça roule bien. Là. Là, la plus dure étape est passée, c'était de me rendre dans le gang puis je suis là. Je vais pas tomber. Ça a passé proche dans le bout de Prince Arthur, là, puis Saint-Urbain. Ça, c'était pas facile, là, mais... Si j'avais eu 2 pneus à clous, ça aurait été correct. J'aurais dû le mettre à matin, honnêtement. Tu sais, des fois, tu prends un pari parce qu'avec les pneus à clous,
c'est plus dur de se déplacer, tu sais. Mais là, dans des conditions comme ça, tu peux pas rouler vite, de toute façon. Fait que t'es aussi bien d'avoir un atout. Ça, c'est... Tu prends un pari, là, j'ai perdu mon pari, mais quand même, là... je vais pas me débrouiller pareil. Avec un pneu slick, là, c'est un pneu slick. Il n'y a même pas de crampons, tu sais. Là, je suis supposé être dans la piste cyclable, là. Ça se peut qu'il y ait des chars qui ne soient pas contents, là, mais... Ils vont comprendre, là, les circonstances. Là, c'est juste que je vais me rendre au coin de rue, là. Là, il n'y a rien en arrière, fait que je peux transférer dans la piste cyclable en toute légalité. Okay, plan ain't nothing to fuck with. Just barely, je pogne ma jambe. Ouais, non, ici ça glisse. Ouais, on va passer la journée avec la mentalité lentement mais sûrement. De toute façon, pour mon dispatcher, mon boss, je suis un héros seulement d'être là. C'est pour moi aussi. Bon, ici on va tricher un peu, là, on va pogner la verte des piétons. On va laisser passer. Ici plus souvent qu'ailleurs. Ben là, il n'y a pas beaucoup de neige, là, puis anyway, je roule carrément là, sur l'asphalte. Oh, ça a glissé un peu en tournant le coin. C'est ça, c'est en tournant, là, faut vraiment être prudent. T'es prêt à mettre le pied à terre, ça. Tu roules lentement, comme ça, si tu tombes, ben, tu te fais pas super mal. Là. Moi, c'est pas me faire mal que j'ai peur, c'est de déchirer mon linge quand je tombe. Ça coûte cher du linge. Oh, Bring your listening experiences to the big screen when you download the latest Spotify app for Google TV and Android TV. Watch video Je m'arrête ici, à Place de Paris, ce qui est en plein centre là, du centre-ville. On a bien des clients là-dedans. Mais là, j'ai un call là, à 11h55 René Lévesque, la tour CIBC.